Estamos con Pedro. Pedro, bueno, vos sos el propietario digamos, de la vivienda que recién acaba de tener un accidente. ¿Sabemos las causas? Mirá, en realidad lo que puede haber pasado es, pues yo soy artesano, trabajo con madera y demás, y siempre corto lo que es electricidad y todo para que justamente no pase esto, pero se ve que ha quedado una garrafita que estaba guardada ahí, se ve que ha quedado algo, le quedó cerca, hizo un chispazo o algo y eso fue el motivo de la explosión. ¿Había algo enchufado, algo que pueda haber dado el chispazo? No, porque no fue eléctrico, se ve que fue la garrafa, tenía un soplete conectado y se ve que ha quedado caliente el soplete o algo y se ve que tenía pegado a serrín algo y se ve que eso, tanta mala suerte que fue lo que hizo que se prendiera. Hoy habías estado trabajando. Yo hoy estaba trabajando, sí, yo trabajo todos los días. ¿Te retiraste hace un rato? Y me fui a Rosario, que yo soy entrenador de un club allá de Rosario, de hockey, y me fui allá a dar la práctica y cuando estoy llegando me llama la vecina preguntándome, diciéndome que no me preocupe, salía humo y bueno, le pedí que llame a los bomberos y ya venía para acá. Y así que fue todo en el transcurso de una hora. Bueno, ¿pérdidas? No, materiales nada más, pero nada importante, es un par de maquinaria, se repone, nada grave. Bueno, era un taller entonces, no es una vivienda donde habitás generalmente. O sea, la vivienda está adelante, mi casa está adelante, después está el quincho y atrás ahí sí, digamos, es donde trabajo, es un tallercito, pero bueno, sí, pasó eso, la desgracia. Bueno, gracias a Dios, ninguna víctima. No, ninguna víctima. Ningún herido. Ningún herido, ni los dos perros que tengo, los tengo acá al lado, me están cuidando, así que tampoco ningún. Solo un susto. Un susto, sí, nada más, después veremos cómo se repone lo material, eso no es el problema.